Przez lata nurtowało mnie, dlaczego Słowianie pośród wszystkich innych narodów na świecie mają tą niesamowitą zdolność do picia alkoholu. Czym to jest spowodowane, że my potrafimy wypić 5 razy tyle co inne nacje i dalej na przykład prowadzić samochód, podczas gdy inni ludzie po kieliszku padają na ziemię, wymiotują i mają inne bardzo ciężkie objawy zatrucia alkoholem. Postanowiłem zrobić dochodzenie, żeby odkryć, co leży u podstaw naszej słowiańskiej zdolności do spożywania ogromnej ilości alkoholu i dzisiaj podzielę się z Wami moim dochodzeniem. Ale żeby tak nie gadać o suchym pysku, to naleję sobie. Mam tu taki wspaniały trunek, który wykonał mój przyjaciel. Jest to wytwór fermentacji, nie będę mówił czego. Jest to wspaniały trunek, którym uwielbiam raczyć się do dobrego jedzenia. Wracając do tematu. Jak to się dzieje, że pierwsze miejsca na liście rekordów Guinnessa na świecie należą do Polaków? Absolutny rekord, powyżej 14 promili alkoholu we krwi pod Wrocławiem w 1995 roku zanotowany człowiek jechał samochodem. Inny przykład, Nowa Dęba, prawie 14 promili alkoholu i człowiek przeżył to. To są niesamowite wyczyny, podczas gdy możecie w książkach poczytać, że 4 promile alkoholu to jest zupełne zabójstwo dla człowieka. Tymczasem Słowianie są w stanie mieć 3 razy więcej niż książkowe dane odnośnie tego, co jest zabójcze i żyć, i jechać samochodem i normalnie, praktycznie, że normalnie funkcjonować. Można by powiedzieć, że dla wszystkich innych nacji 4 promile to jest dawka śmiertelna, a u Słowian od 6 promili zaczyna się dopiero impreza. Żeby jeszcze lepiej to uświadomić, 14 promili alkoholu we krwi to znaczy, że człowiek we krwi ma 1,4% alkoholu. Czyli Chińczyk by się tą krwią samą tego człowieka by się upił. Tam jest 1,5% alkoholu w tej krwi. Nie mówiąc już o innej części, przecież we krwi tyle alkoholu to jest niesamowite, ponieważ wlewamy przecież alkohol do swojego żołądka, tam on trafia dopiero do wątroby, gdzie jest metabolizowany i dopiero z naszego układu trawiennego dostaje się do krwi, gdzie stężenie 1,5% jest kolosalne jak na tą stosunkowo toksyczną substancję, a przecież krwi w naszym ciele jest wiele, wiele litrów. Więc żeby takie stężenie wypełnić, to naprawdę trzeba wpompować w siebie ogromne ilości alkoholu, żeby mieć go 1,5% we krwi. No dobrze. No i teraz mamy tych Słowian, którzy ewidentnie są najbardziej przystosowani do konsumpcji alkoholu. Pytanie, skąd to się wzięło? Jeszcze kilka słów o tym, jak alkohol jest metabolizowany przez nasz organizm. Głównie dzieje się to w wątrobie, gdzie rozkładany jest etanol do aldehydu octowego i później do kwasu octowego. I ten kwas octowy jest największą trucizną dla nas i właśnie jego duże stężenie powoduje te typowe objawy kaca, takie jak ból głowy, senność, problemy z sercem, dekoncentracja, wymioty. To wszystko są objawy nie upojenia alkoholem, tylko właśnie dużego stężenia kwasu octowego w naszym ciele. I teraz, co wyjątkowego mają Słowianie, że są w stanie ten kwas octowy tolerować? Otóż tutaj trafiłem na pierwsze dane, które nieco mnie zaskoczyły. Otóż nasza zdolność do metabolizmu alkoholu nie wynika z tego, że sobie jakoś świetnie radzimy z owym kwasem octowym. No bo nie. Jak wszyscy inni, kiepsko sobie z nim radzimy. Natomiast my mamy taką rzadką mutację genetyczną, która powoduje, że ten kwas octowy w naszej wątrobie metabolizowany
powstaje on znacznie wolniej. A skoro znacznie wolniej jest uwalniany, no to dzięki temu nasz organizm jest znacznie wolniej zakwaszany tymże kwasem octowym i przez to mamy znacznie mniejsze problemy z występowaniem dużej ilości kwasu octowego. No ale w ogóle po co jest nam ten metabolizm alkoholu, tak ewolucyjnie rzecz ujmując? Bo to objaśniłem, jak to mniej więcej technicznie wygląda, ale dlaczego Słowianie i w ogóle po co nam to jest potrzebne? Otóż metabolizm alkoholu jest czymś wyjątkowym spośród zwierząt. Zwierzęta generalnie mają zerowy poziom tolerancji alkoholu. Koń, pies, kot, trochę alkoholu i ogromne problemy zdrowotne. Człowiek wiele tysięcy lat temu, jeszcze w swoich afrykańskich dziejach, wykształcił pewną zdolność do metabolizmu alkoholu, ponieważ nasz mózg, który bardzo nam urósł, uwielbia cukier. A najwięcej cukru mają bardzo mocno dojrzałe owoce. Tylko że te bardzo mocno dojrzałe owoce mają również w sobie sporo już alkoholu. Zaczyna się tam ta fermentacja naturalnie i żeby Homo sapiens mógł sięgać po coraz bardziej słodkie owoce, musiał sobie jakoś z tym alkoholem konsumowanym wraz z tym cukrem radzić. I stąd zaczęła się u nas wykształcać zdolność do metabolizmu alkoholowego. No i oczywiście ten, kto lepiej go metabolizował w Afryce jeszcze żyjąc, no to wtedy mógł więcej tych słodkich, lekko sfermentowanych już owoców zjeść i przez to jego mózg bardziej się cieszył. Dosyć jasna sprawa, że takie przystosowanie nastąpiło. Tylko że to jest przystosowanie bardzo stare i ono jest powszechne praktycznie w całej ludzkiej populacji. Natomiast co się stało, że my, Słowianie właśnie, mamy ten metabolizm podniesiony do potęgi. Potrafimy sobie poradzić z tym alkoholem znacznie lepiej niż inne ludy na całej Ziemi. Otóż tutaj ma miejsce mutacja, która wystąpiła stosunkowo niedawno. Ona jakieś 6-5 tysięcy lat temu wystąpiła na północ od Kaukazu, na wielkim stepie, gdzie żył lud, który później stworzył, to są jeszcze czasy przed kulturą grobów jamowych, czyli pra-indoeuropejczycy. Byli to ludzie niezwykle mocno zaawansowani technologicznie. Początki metalurgii, brązu to oni. Ujeżdżenie koni to jest wielki, historyczny, cywilizacyjny skok do przodu. Oni tego dokonali. I również oni potrafili ważyć alkohol. I w związku z tym u nich wystąpiła mutacja polegająca na tym, że zdolność konsumpcji alkoholu zwiększyła się znacząco. Tylko że ta mutacja prawdopodobnie występowała też w innych ludach, w innych kulturach na całej Ziemi, że ktoś był w stanie więcej alkoholu niż inny wypić. I teraz pytanie jest kluczowe, dlaczego u nas właśnie wśród tej grupy Indoeuropejczyków, z której to grupy wyłonili się później Słowianie, dlaczego ta cecha genetyczna była tak korzystna, że była promowana, że została rozpowszechniona praktycznie w całej naszej słowiańskiej populacji, szczególnie wśród mężczyzn. Bo kobiety mają znacznie gorszy poziom tolerancji alkoholu generalnie, ale oczywiście Słowianki są również tutaj bardzo mocno obdarzone przez naturę tym genem, bo chociażby 3. miejsce na liście wszechczasów najbardziej upojonych ludzi to jest Amerykanka, która mając 13 promili trafiła do szpitala, ale przyszła tam o własnych nogach, czyli trafiła do szpitala o własnych nogach i miała oczywiście słowiańskie korzenie. A więc jednak pochodzenie dosyć zobowiązuje. I teraz powiem Wam, dlaczego moim zdaniem wśród Słowian jest ten dobór naturalny polegający na tym, że preferowani są ludzie, którzy mają zdolność do metabolizmu alkoholu lepszego niż cała reszta. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym Wam coś pokazać. No ale właśnie, ja tutaj mówię o tym, że alkohol dobry do dobrego jedzenia i gdzie to jedzenie, pewnie ktoś Was zapytał. Gość mówi o dobrym jedzeniu, a tylko pije. No i właśnie, to jest ten moment, w którym chcę Wam pokazać, czym zostałem poczęstowany.
Podlaska chata. Tradycyjne wędliny, które świetnie pasują do naszych słowiańskich biesiad. Wszystko jest pięknie zapakowane. I zobaczcie, jakie frykasy do mnie tutaj trafiły. Po prostu ta szynka, czy ten boczek, to wszystko wygląda przepięknie. Już nie mówiąc o tej suchej krakowskiej. Zaraz to wszystko zdegustuję. Od czego my tu zaczniemy? Od tej suchej, krakowskiej. Sucha krakowska z Podlasia. Zobaczmy, jak to smakuje. Zapach jest obłędny. To się ciężko kroi, prawdziwe mięcho. Kiełbasa Hetmana. Ciekawe, którego? Widać, że z prawdziwego mięsa zrobiona. Naprawdę kroi się to ciężko. To nie jest takie dziadostwo, które sobie ciach wypełnione jakimiś dziwnymi wypełniaczami, tylko praktycznie samo mięso. Bajka. Kiełbasa jest bajka, ale najbardziej mnie interesuje, jak smakuje ten wspaniały pasztet. Zobaczcie, jak on jest fajnie zapakowany w takie drewienko. I teraz zobaczymy. No powiem Wam, wiele wędlin już próbowałem, ale to są naprawdę wyśmienite wyroby. Powiem Wam szczerze, macie link pod tym filmem, gdzie możecie sobie zamówić takie specjały z podlaskiej chaty. Ja bardzo, bardzo polecam. Jest to wyśmienite na słowiańskie biesiady. I teraz wreszcie mogę sobie swobodnie nalać, żeby przepić ten wspaniały wyrób z mięsa, z Podlasia. Podlasie przecież teren bardzo ekologicznie czysty, jeden z najczystszych w Polsce właściwie, więc ta jakość rzeczywiście idzie za tą czystością ekologiczną tegoż Podlasia. Wracając do tematu. Dlaczego ci Słowianie byli premiowani pod kątem takiej, a nie innej mutacji genetycznej? Mam 3 hipotezy na ten temat. Pierwsza hipoteza brzmi, że alkohol był używany w obrzędach religijnych. No i to jest pewne. Wiemy, że od zawsze alkohol jako bardzo cenny trunek był używany jako ofiara dla bogów w właśnie obrzędach religijnych. Tylko że w tym przypadku ten, kto był w stanie wypić tego alkoholu najwięcej, był uważany za Bożego wybrańca, za człowieka, któremu bogowie najbardziej sprzyjają. A skoro mu najbardziej sprzyjają, no to kobiety widziały, że najlepiej związać się z człowiekiem, któremu bogowie najbardziej sprzyjają. Czyli innymi słowy z tym, który potrafi najwięcej wypić. I dzięki temu ci ludzie oczywiście mieli najwięcej dzieci, więc ten gen rozsiał się i w populacji słowiańskiej dzisiaj jest bardzo powszechnie występujący. To jest pierwsza hipoteza. A propos tego, w ogóle nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, skąd się bierze toast. Toast to jest bardzo, bardzo, bardzo stara ludzka tradycja, która właśnie wywodzi się z tych jeszcze późno neolitycznych obrzędów z alkoholem, gdzie właśnie wznosiło się róg czy gliniane naczynie obrzędowe, wznosiło się je do góry i wypowiadało się magiczne zaklęcia typu niech będzie nam zdrowie, albo niech będzie nam płodność, albo niech będzie nam urodzaj. I stąd przeszło to do dzisiaj, tak silne jest to w naszej kulturze,
ta chęć wznoszenia toastów i właśnie oddawania czci naszym dawnym bogom tak naprawdę. A dzisiaj ludzie wznoszą toasty, nie mają pojęcia, jak bardzo praindoeuropejskie ma to korzenie. Także wasze zdrowie, moi drodzy widzowie. Druga moja hipoteza jest taka, że alkohol, wiadomo, poprawia zdolność komunikacji i ludzie, którzy najwięcej spożywali tego alkoholu, mieli najlepszy sposób na jego metabolizację, na jego metabolizm, byli w stanie lepsze relacje społeczne zawiązywać. I dzięki temu mieli też większy dostatek, więcej krów, więcej brązu, więcej broni i więcej kobiet. I przez to ich geny szerzej się rozniosły w populacji. I trzecia moja hipoteza jest taka, że alkohol wykorzystywany był jako środek dezynfekujący. Że w jedzeniu było mnóstwo różnego rodzaju robactwa, wirusów, patogenów, ale ten, kto był w stanie przyjąć to jedzenie z dużą ilością alkoholu i nie chorował od tego, a czuł się dobrze, no to był po prostu lepiej przystosowany do tego, żeby żyć w tym środowisku i przez to miał więcej potomstwa, to potomstwo było zdrowsze i tak dalej, i tak dalej. Przez to ten gen rozsiał się szeroko w naszej słowiańskiej populacji. To są tylko moje hipotezy. Nie wiadomo na pewno, dlaczego właśnie Słowianie mają najlepszą zdolność do konsumpcji dużej ilości alkoholu. To niesamowity, niezaprzeczalny fenomen. I ciekaw jestem, jakie są wasze pomysły, bo może też kiedyś zastanawialiście się nad tym i macie swoje pomysły, dlaczego my, Słowianie, mamy tak dobrą zdolność do spożywania alkoholu i chciałbym, żebyście się podzielili ze mną tą swoją wiedzą, pomysłami. A ja was zapraszam raz jeszcze do skosztowania wyrobów Podlaskiej Chaty, bo naprawdę są to pyszne wędliny. Kurczę, nie spodziewałem się. To jest mój pierwszy kontakt z tymi wędlinami i to jest tak pyszne. Że chyba zaproszę gości i urządzę słowiańską biesiadę z tego powodu. Do usłyszenia. Cześć.